takoriang, ado kondok. Iyo. Oh, jangan tiba-tiba arti kita. Kita langsung masuk. Jawi. Oh, Pacu Kariang. Langsung ka lapau amak awak. Piti 10.000. Tapi kalau naik ke kerbau tadi, ya, sepanjang jalan. Kami jalan lah, Bang. Oh, perfecto. Baru pertama kali di hidup saya, saya bikin jenglejo. Saya jadi macam Ah, indak dah, Ham. Dia kancang, eh. Pulang aja. Jap, ajak, ajak. Ini kecil kaki. Jap, jap, jap. Iya. Bang, eh, bang. Oke. Banyak. Banyak. Iya, beda. Ikan besar sama Alah. Terus. Yo. Kiri.